Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı oldukça kolay olan su böreği lezzetinde tava böreği tarifim var. Özel sosu ile yapmış olduğum bu böreğe bayılacaksınız. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz böreğin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Böreğimizin ilk olarak iç harcını hazırlıyoruz. Bunun için 75 gram kaşar peynirini rendeledim. İçerisine 75 gram lor peynirini ekliyorum. Bu iki malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Ben iç harcı olarak lor peynirini ve kaşarı karıştırdım. Sizler istediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğum iç harcını kenara koyuyorum. Sos için kasenin içerisine 1,5 su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurtayı koyduktan sonra çırpıcı yardımıyla pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Bu sos sayesinde böreğimiz su böreği kıvamında olacak. Hazırlamış olduğum sosu da kenara koyuyorum. Tarifimde 3 adet yufka kullandım. Yufkanın bir tanesini alıyorum, tezgahın üzerine koyuyorum. Yufkayı 2 eşit parçaya böleceğim. O yüzden ilk önce katlama işlemi gerçekleştiriyorum. Katladıktan sonra tekrar ikiye katlıyorum. Bu bölümü makas yardımıyla kesiyorum. Parçanın bir tanesini alarak geniş kısmı karşıya gelecek şekilde yufkayı açıyorum. Hazırladığım sostan bol miktarda yufkanın üzerine döküyorum. Bu aşamada elinizi korkak alıştırmayın. Sosu bol bol kullanın. Yufkanın kenarlarını ortaya doğru katlayarak her tarafın sos olmasını sağlıyorum. İsterseniz yufkanızı bu yöntemle soslayabilirsiniz. Ya da fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürebilirsiniz. 4 parmak geçecek şekilde iç harcını yufkanın uç kısmına koyuyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Elimle şöyle bir düzelttikten sonra uç kısmından başlayarak 4 parmak kalana kadar rulo haline getiriyorum. Daha sonra kenar kısımlarını içeriye doğru katlıyorum. Böylelikle böreğin kalınlıkları hep aynı ölçüde olacak. Sarma işlemi bittikten sonra ilk tavaya koyacağımız olan yufkayı gül böreği haline getiriyorum. Tavanın taban kısmını tereyağıyla yağlıyorum. İsterseniz bu aşamada sıvı yağ da kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Ama tabii tereyağı ayrı bir lezzet katıyor. Hazırladığım böreği tavanın tam orta kısmına koyuyorum. Bundan sonraki hazırlayacaklarımı diğer yufkanın bitiminden başlayarak üzerine saracağım. Kullanacağımız malzemelerin hepsi bu kadar. Tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Yufkayı sararken 4 parmak kaldığı zaman duruyoruz. Her iki kenarı ortaya doğru katlıyoruz. Kalan kısmı rulo yaparak bitiriyoruz. Tavadaki böreğin etrafına bu yapmış olduğumuz ruloyu da sarıyoruz. Bu şekilde yaparak tavamızın tamamını dolduracağız. Sizlere bir kez daha göstermek istiyorum. Yufkanın geniş kısmı karşıya gelecek şekilde açıyorum ve güzelce her tarafını sosluyorum. Bu sos fazla gibi gözükebilir fakat bol bol kullanın. Uç kısmına peynirli ve kaşarlı iç harcımızdan koyuyoruz. Daha sonra çok sıkı olmayacak ya da gevşek olmayacak şekilde sarıyoruz. Sarmayı bitirmeden önce her iki tarafını da katlayarak kalınlıkların aynı olmasını sağlıyoruz. Dört adet yufkayı sararak bu hale getirdik. Tavamızı ocağımıza götürüyoruz. Ocağımızın altı kesinlikle kısık ateşte olacak. Böreğimizi 5 dakika boyunca kısık ateşte pişiriyoruz. Böreği ters çevireceğim, o yüzden servis tabağını zeytinyağıyla yağlıyorum. Zeytinyağı sayesinde tabağımıza böreğimiz yapışmayacak. Daha sonra tavanın ağız kısmına servis tabağını kapatarak ters çeviriyorum. Tekrar tavanın içerisine koymadan önce tavanın tabanını tereyağıyla yağlıyorum. Böreğimizin çiğ olan bölümünü tekrar tavaya yerleştiriyoruz. Bu böreği sık sık çevirerek pişiriyoruz. Aksi halde hamurlaşma olur. Sizler de pişirirken kısık ateşte sık sık çevirerek pişirin. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Birkaç kez çevirerek böreğimizi pişirdik. Son kez kontrol ederek tekrar ters çeviriyoruz. Böreğimiz artık servis için hazır. İçi dışı pişmiş, nar gibi kızarmış böreğimizi artık servis edebiliriz. Bıçak yardımıyla üçgen olacak şekilde kesiyorum. Bu aşamadan sonra artık böreğinizi istediğiniz büyüklükte kesip servis edebilirsiniz. Sizlere bir de bu güzel böreğin iç dokusunu göstermek istiyorum. Tadına doyamayacağınız su böreği kıvamında harika tava böreği elde ettik. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Bir misafiriniz geldiği zaman çayınız demlenene kadar şipşak şekilde hazırlayabileceğiniz börek elde ettik. Görüntüsü muhteşem, lezzeti gerçekten çok güzel. Bu leziz böreği yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.